Ke kotamu ada setangkup haru dalam rindu, masih seperti dulu tiap subuh menyambaku bersahabat penuh selaksa makna. Kita sering luangkan waktu nikmati bersama di persimpangan langkahku terhenti. Lama kaki lima menjajakan satu yang pas Saat ini saya berada di Street Garden Yogyakarta, tepatnya di Wirobrajan. Menunya Italian dicampur kombinasi Jawa-Jawa itu. Menu utama yang saya suka di sini terutama roast chicken, spinach, enak, gurih, serasa di Spanyol, sama pizza rasanya legit. Langkat-langkat gimana? Anda mau coba? Silahkan datang ke Street Garden. Tempatnya luas, tempatnya sangat